Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus phooj ywg uas koj tab tom tig los mloog kuv, los saib kuv rau lub sij hawm ntawm no. Ua tsaug koj muab koj lub sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqis kawg nkaus los nrog kuv nyob thiab mloog kuv tham pem. Lub caij lub nyoog ces twb dhau mus lawm zuj zus, hnub no twb yog lub 12 hlis hnub tim 10. Zoo nkaus li lub 12 hlis no twb yuav nra tsis muaj pes tsawg hnub tom ntej no ntxiv lawm. Lub teb chaws Amelikas ces ob hnub no ces yog lub caij ntuj no heev nyob rau sab qaum teb los yog Midwest. Txawm li cas los xij peem, peb ib tsoom kwv tij neej tsa nyob hauv teb chaws Nplog ob hnub no ces tab tom npaj uas noj tsiab peb caug, cov noj ntxov ces tab tom dhia pob, cov noj lig ces tseem tab tom yuav noj rau lub sij hawm los yog lub hli no yuav los xaus ntawd. Zoo siab peb sawv daws tseem ntsib kev noj qab nyob zoo rau ntawm lub xyoo laus ntawm no. Xav hais tias lub xyoo laus no dhau mus, ces lub xyoo tshiab no tawm tuaj, txoj kev nyuaj siab ntxhov siab, txoj kev sib ntxub sib ntxaug sib ceg ntawm peb cov kwv tij Hmoob yuav dhau mus lawm, yuav muaj kev kaj siab lug rau ntawm lub xyoo tshiab. Thov caw koj los nrog kuv es peb yuav mloog zaj kuv tham hnub no. Kuv yuav tsis yog los mus thuam los yog los mus tu plaub tu ntug li ntawm tus ntxhais uas nob los yog tus niam tais Nkaj Neeb ntawm no cov teeb meem uas rau nrog sawv daws. Caw koj los nrog kuv nyob peb tham ua ke. Hmoob kws tshuaj ntsuab, kuv muaj ntau hom tshuaj kho tau ntau hom mob, txeeb zeb, mob txeeb zig, mob kas cees paug, mob kis lis vas, mob tsev me nyuam, thiab ntau hom tshuaj kho tau ntau hom mob. Yog koj muaj lus tsis to taub, koj hu nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm ntawm tus xov tooj 651-502-7040, 651-502-7040. Zoo siab tos txais koj los nrog kuv nyob, peb yuav tham ua ke lub sij hawm txuas ntxiv ntawm no mus lawm yav tom ntej. Ntawm no kuv yog Michael, kuv yog Hmoob xeem Hawj, kuv nyob teb chaws Amelikas. Ces zaj hnub no kuv los tham yog kuv los tham rau peb sawv daws txog li ntawm tus ntxhais uas nob thiab nws niam uas yog niam Nkaj Neeb. Tej yam zoo li ntawm no ces yog kuv yuav los muab tham vim qhov sawv daws twb muab tham ua pawg ua lug los yog tham ua lom vaj vab rau qab zej hauv zos. Ces yog li ntawm no hnub no ib co phooj ywg hais rau kuv tias Michael, es koj xav li cas? Tiam sis hnub no kuv tsuas tham li ntawm kuv txoj kev xav xwb. Es yog hais tias kuv tham haum nej siab los thov nej ib nyuag tsa ib tug nyuag ntiv tes xoo, tsis haum nej siab los yeej meem mloog kom tag, nej thiaj paub tias yog ua li cas tsis haum nej siab. Kuv cov YouTube los yog kuv cov video mas kuv xav kom nej sawv daws mloog kom tag. Nej leej twg yuav npau taws los nej mam li npau taws, ho nej leej twg yuav zoo siab los nej mam li zoo siab. Vim qhov kuv tham pem xwb, kuv tsis yog hais xov xwm thiab tsis yog yuav los hais dab neeg rau peb sawv daws mloog. Mas li ntawm kuv tau hnov thiab coob leej ntau tug tau kaw suab rau kuv, sau ntawv rau kuv, hais lus rau hauv suab rau kuv li ub li no, mas lawv kuj hais txog li ntawm ub tau ob peb hnub no mas tus ntxhais Nob ntawm no thiab niam tais Nkaj Neeb nkawd qhov nyuag teeb meem tsis tsim loj tsis me. Yog muab hais los txog ces tej no yog lus paj lus cua thiab lus xaiv xwb, me me xwb no los mas li ntawm yus khoj khua, yus tsev neeg nkaus nkaus xwb. Mas kuv xav li ntawm no na, tus ntxhais Nob thiab niam tais Nkaj Neeb, kuv yuav tsis muab lub txim rau neb, kuv yuav tsis pub neb swb thiab tsis pub neb yeej. Kuv ho tsis yog tus tuaj txiav txim, kuv tsuas tuaj tham pem li ntawm kuv txoj kev xav xwb. kheej mas kuv yeej muaj hnub nyoog lawm thiab. Kuv mas kuv xav li ntawm no, peb txhua leej txhua tug mas nyias nyiam nyias lawm ib yam, nyias xav lawm nyias ib zaj, peb tsis xav sib xws, peb tsis nyiam ib yam. Feem ntau nej cov poj niam mas nej nyiam cov xim liab thiab xim ntsuab. Ob xim no mas yog ob xim uas nws raug qhov muag zoo me ntsis. Ces dhau qhov ntawd no ces nej kuj ho nyiam xim xiav thiab. No ces peb cov txiv neej no ces peb ho muaj ib txoj kev xav lawm ib yam. Peb ho xav hais tias peb yog cov txiv neej ces peb xav ntau ntau, peb xav loj loj, peb nyiam xim dawb. Vim qhov peb khav tias peb yog cov neeg hais lus ncaj ncees, neeg dawb huv. Tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv xav li ntawm no. Peb ua neeg nyob ces ib leeg yeej tsis xav li ib leeg. Mas kuv twb tau saib ib lub nyuag nam, thaum uas leej nam no mas yog Lis Ceeb thiab Maiv Xis nkawd. Thaum Lis Ceeb thiab Maiv Xis nkawd kawm ntawv tag ces uas Lis Ceeb nkawd tab tom mus txais nkawd daim npais paj kaj, ces Maiv Xis txiv hais rau Lis Ceeb hais tias, koj kawm ntawv tag es koj yuav mus ua dab tsi? Lis Ceeb hais tias, kuv yuav rov qab mus qhia ntawv rau puag pem zos, vim qhov kuv cov Hmoob tseem raug kev txom nyem ntau yam heev. Mas kuj muaj ob peb lo lus sib tham, ces kuv tsis xav muab tham ntau ntau tsam tav kaum lub sij hawm. Lo lus kawg, Lis Ceeb tau hais rau Maiv Xis txiv hais tias, yog yuav kom koj xav li kuv xav thiab kuv xav li koj xav mas tsis yog, yuam kev loj lawm, ib leeg yeej xav lawm ib yam. Vim qhov peb yog neeg Thaib nyob hauv lub teb chaws Thaib xwb, tab sis ib leeg yeej xav mus lawm ib yam. Mas yog li ntawm no na, thiab niam tais Nkaj Neeb na, kuv mas kuv xav li ntawm no, kuv muab coj los tham, es kuv xav kom neb ua tib zoo xav zoo zoo. Nyob li qhov nyuag teeb meem me me no xwb no mas tsim nyog nej muab pov tseg lawm, tsim nyog pov tseg lawm. Nws tsis yog ib qho teeb meem ib tug ua rau ib tug, tiam sis yog yus cov lus hauv yus tsev neeg hais lus tsis sib haum. Es yog peb muab tso tseg ces twb tag lawm ntxov, twb tsis muaj leej twg hnov, twb tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub txog hais tias Nkaj no tsev neeg muaj teeb meem. Lawv twb tsis tshawb yus tej nyuag pab vaj coj los mus tham, lawv twb tsis nug txog yus. Lawv tej, kuv tus kheej kuv twb tsis paub tias nyob rau pem zos, nej lub zos xyov yog zos uas Cog Ntoo los yog Vaj Ntoo los yog zos dab tsi, ces muaj ib tug hu ua Nkaj Nob, kuv twb tsis paub txog li ntawd. Vim Nkaj Nob, lub npe Nkaj Nob no mas yeej muaj coob leej ntau tus, tiam sis mas kuv yeej tsis paub txog. Qhov kuv paub yog vim qhov thawj thawj zaug mas yog pom ib clip video hais tias niam tais Nkaj Nob ob tug tub muab niam tais Nkaj Nob ntiab tawm hauv tsev, es nws ob tug npawg los yog nws tus niam hluas los yog niam laus ob tug tub thiaj li tuaj tos nws mus ua nkawd niam. Ces yog li ntawm no, qhov nyuag teeb meem no yog muab xav los txog ces nws me me aiv xwb, me me aiv xwb. Yog nej tsis txhob muab tso tawm rau saum media, ces twb tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub. Cov neeg nyob nruab zej nruab zos paub los lawv tsuas muab tham ob peb hnub ces lawv muab pov tseg lawm. Tiam sis qhov teeb meem ua li kuv pheej tham nyob rau saum YouTube, kuv yog ib tug neeg tham pem li no mas kuv thiaj muab tham mus mus los los hais tias txhua yam nyob hauv yus lub neej, yog yus muab tso rau lub ntiaj teb no saib ces ntiaj teb no yeej yuav tsum pom. Yus muab rau lub ntiaj teb no mloog ces ntiaj teb no yuav tsum hnov. Ces txhais tau hais tias cov npa nham los yog qhov teeb meem ntawm no no mas yog nej txhob txwm muab tuaj mus rau lub ntiaj teb tham es lub ntiaj teb hais, ces thiaj li nrov nroo nreb li no, qab zej hauv zos qab teb qaum teb mus thoob plaws lub qab ntuj ntawm no uas txhua tus yog Hmoob, ces thiaj li hnov thiaj li pom. Mas li kuv xav mas tsim nyog hais tias muab pov tseg, muab tso tseg mus no na. Koj yuav yog ib tug ntxhais ntse thiab ib tug ntxhais ruam, ib tug ntxhais phem thiab ib tug ntxhais zoo, los muab tej no hnov qab mus, txhob coj tuaj tham. Yim tham ces yim nrov, yim tham ces luag yim cav. Yuav ua rau koj txiv lub koob lub npe, txawm yog koj txiv yog ib tug neeg zoo los luag yuav muab hais tias neeg phem, nplooj yoog kav noob yoog tsav no ces luag yuav muab yus cav mus li ntawd. Luag yuav muab yus hais, qhov muaj los luag hais, qhov tsis muaj los luag yuav hais, vim qhov sib cav nyob rau saum nruab huab nruab cua, ib leeg nyob ib ntxees ntuj, ib leeg nyob ib qho no no ces tus yuav hais phem los hais, tus yuav hais zoo los hais. Cov lus zoo luag tsis muab coj los hais, tiam sis luag muab cov lus phem coj los hais kom khib khib yus xwb. Ces thaum zoo li ntawm no, kuv pom nej qhov nyuag teeb meem los yog niam tais Nkaj Nob qhov teeb meem me me ntawm no tawm tuaj, ces kuv twb xav hais tias ntshe yog ib qho nyuag me me aiv xwb ces dhau plaws lawm. Tab sis thaum kawg txhua leej txhua tus tham YouTube lawv muab nej coj los mus tham, ces kuj zoo nkaus li ib qho loj heev. Mas li ntawm no kuv thiaj li muab coj los mus tham rau hnub no, txiav txim siab hais tias kuv muab coj los mus tham. Qhov teeb meem sawv daws hais nej no mas yog vim qhov nej muab rau lawv hais na. Li ntawm no es kom nej to taub zoo zoo hais tias zoo li yus lub nruas yus ev mus no ces yus ev rau luag ntaus no ces luag thiaj muab ntaus. Ho yog yus muab tso rau hauv tsev no ces tsis lam muaj leej twg yuav muaj cuab kav nqa qws tuaj ntaus lub nruas hauv tsev, vim yog yus ev mus teeb rau tom tiaj ces luag thiaj muab ntaus. Nws zoo li ntawd. Mas niam tais Nkaj Nob thiab niam tais Nkaj Neeb thiab Nob, neb tsis txhob tu siab, thov txim na, neb txhob tu siab. Li ntawm kuv xav mas kuv xav hais tias tsam no nws twb zoo li tawb quav twb tsw lawm. Sawv daws muab dig puv zej puv zos puv qab teb qaum teb, lub teb chaws twg los sawv daws twb muab dig tag lawm, twb tsw lawm. Ces neb yuav kom tsis txhob muaj neeg hais ntxiv no ces neb cia li muab faus xwb, muab faus xwb ces tsis muaj neeg hais ntxiv lawm. Vim qhov sawv daws hais ntawm no no mas yog vim li cas? Vim qhov hais tias thaum pib tsis paub tias leej twg os yog tus muab niam tais Nkaj Neeb ntawm no thaij thiab hais tawm hais tias, ub, nws ob tug tub mas phem heev. Nws yeej tawm tuaj hais tias nws ob tug tub mas phem heev, es muab nws ntiab tawm hauv tsev ib tag hmo mus nrog tus ntxhais nyob. Ces tej yam zoo no yog tej yam uas nej xav hais tias, ub, nej yuav hais li ntawm no kom koj ob tug nus no poob ntsej muag. Tiam sis qhov tiag tiag, yog peb muab saib thiab lwm tus saib mus rau qhov deb deb dav dav na, mas tag nrho nej sawv daws poob ntsej muag. Vim qhov hais tias niam tais Nkaj Neeb los yog nej niam, nej ob tug nus los yog nej nus, nej los yog nkawd muam, ces nej koom roj koom ntshav, ua li luag tej laus hais, ib lub seev nchuav nej los, ib rab txiab txiav hlab ntawv, ib co roj ib co ntshav xwb, ces luag yuav cem hais tias nej phem ib yam nkaus no na. Nws li ntawm no na. Mas kuv xav hais tias yus txawm phem thiab yus txawm zoo los txhob muab yus lub nruas ev rau nraum zoov rau luag tej ntaus xav, ces luag yeej tsis muaj cai yuav tuaj ntaus. Yog leej twg nej nyob nej es lawv cia li tuaj muab nej hais, thaij nej duab tso rau saum YouTube hais tias nej mas niam phem li ub li no, nus los phem npaum li ntawd, ntxhais los phem npaum li ntawd, niam los phem npaum li ntawd. Kuv xav hais tias tsim nyog tus ntawd yuav raug sawv daws hais sawv daws thuam hais tias nws yog ib tug neeg phem, muab nej lub qe coj tuaj piav, muab nej lub qe coj tuaj hais. Tiam sis yog hais tias nej tsis txhob ua li ntawd no ces tej zaum txhua leej txhua tus yuav nyob ntsiag twb to. Kuv xav li ntawd na. Mas muaj coob coob leej ntau tug nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais lub teb chaws twg los xij peem, yus zaj movie los yog yus zaj dab neeg yus tsis xav pub leej twg paub ces yeej tsis muaj leej twg paub li os. Yus cev khaub ncaws ua li puas tas kuv hais, nej cov poj niam mas nej nyiam hnav nej cov paj ntaub mas yog xim liab xim ntsuab xim xiav, cov no mas yog vim qhov nej xav kom luag tej pom nej hnav tshwm plaws xwb. Ub, yog ib ce zam tshiab tshiab ces luag tej leej twg pom los luag nyiam. Nws zoo nkaus li ntawd xwb. Vim qhov nej xav muab coj tuaj mus xab dees rau luag tej saib luag tej pom hais tias nej yog leej twg, ces nej tawm tuaj hais lawm ces luag kuj hais xwb. Nws zoo li ntawm no. Mas kuv hais li no mas tsis yog kuv thuam neb ob niam tub los yog neb ob niam ntxhais. Peb Hmoob mas peb yeej hu ua ob niam tub no xwb, txawm yog tub thiab ntxhais los yeej hu ua ob niam tub. Tiam sis qhov kuv hais tias ob niam ntxhais no mas yog tus niam los yog niam, tus ntxhais los yog ntxhais, ces kuv tsuas muab tham ua tas lov. Tab sis peb Hmoob ces peb yeej tsuas hu ua ob niam tub. Tus tub los hu ua tub, tus ntxhais los hu niam tub, tus tub los hu niam tub. Mas li ntawm no mas kuv muab tham hais tias teeb meem los yog qhov uas sawv daws hais neb, ua rau neb npau taws, ua rau neb chim siab, ua rau neb noj tsis qab pw tsis tsaug zog, mas yog yeej vim neb hnav neb cev zam xim liab xim ntsuab xim xiav tawm tuaj. Lub niag caij tsis yog 30 los neb hnav tawm tuaj ces luag lwm leej lwm tus pom, ces lawv tias, Ub, cas neb hnav tshiab ua luaj no ces lawv qhuas neb. Tus nyiam kuj qhuas neb, tus tsis nyiam kuj thuam neb, li ntawd xwb. Peb txhua leej txhua tus, peb cov teeb meem yog peb tsis xav pub luag tej paub ces ua li kuv hais lawm, yus ob niam txiv sib ceg lus ntxhi xwb na lawm, sib ceg lus ntxhi xwb, ces tsis muaj leej twg hnov li. Nruab hnub yus yuav xab dees leej neem sib hlub npaum li cas los tau, tiam sis txhob sib ceg rau luag tej pom. Ho yog hais tias yus yuav sib hlub npaum li cas los nruab hnub yus ua leej puav neem sib ntaus sib ceg, ces luag tej yuav tias, Ub, ntsej muag zoo tab sis siab phem no thiab. Nws zoo li ntawm no niam tais Nkaj Neeb. Kuv kuj tsis thuam koj, koj kuj zoo li ib tug niam tsev rau peb txhua leej txhua tus leej niam thiab. Qhov lawv tau hais rau koj los yog yeej vim qhov koj hais tias koj ob tug tub mas phem dhau hwv. Es leej twg yog tus yug koj ob tug tub? Koj yog tus yug ne, yog koj roj koj ntshav, ua li cas nkawd thiaj phem? Luag lwm leej lwm tus tsis to taub lawv thiaj tias, Yeej yog koj phem, koj yeej cob kom nkawd phem, nkawd thiaj li phem no thiab no na. Mas ib los txuas ib los, zoo nkaus li tus ntsia hlau koj muab tso rau saum rooj, es me nyuam yaus txhoj puab muab ntsia rau ntawm daim ntoo, ces ib leeg tuaj xuas ib rauj ces thaum kawg yeej ploj tau hauv mus rau daim ntoo. Lub hauv paus ntoo nyob rau ntawm kev, leej twg tuaj yeej ib rauj ib txuas ib tau, los yog ib sim phom rau tej tug tseem muab hlua taws hlawv thiab. Zoo li ntawm no xwb niam tais Nkaj Neeb. Yog qhov zoo tshaj plaws ces koj ob tug tub ua li luag tej laus hais lauj, tus zoo yog luag tus, tus phem yog yus tus. Txhua leej txhua tus tub mas yeej phem os, tiam sis mas lawv tsis muab coj tuaj qhia. Lawv qhuas tias lawv ob tug tub mas lawv tej tub tej kiv mas zoo heev li lauj, tsim txiaj kawg nkaus li lauj, mloog lus kawg nkaus li lauj. No ces peb tsis paub li thiab, peb cia li hais tias yog tsim txiaj kawg thiab zoo kawg. Tiam sis muaj ib tug tuaj cem hais tias phem no ces peb sawv daws ib txhia tsis paub peb txawm cem hais tias phem thiab. Nws zoo li ntawd xwb os. Peb txhua leej txhua tus, ces peb mloog koj cov lus, ces peb hais li koj hais no ces yog muab hais tiag tiag no ces yog yus rov qab nrhiav teeb meem rau yus, yus rov qab cem yus xwb niam tais Nkaj Neeb. Es koj tsis txhob tu siab. Koj kuj zoo nkaus li peb ib tug muam, zoo nkaus li peb niam peb txiv, zoo nkaus li peb ib tug txheeb ze thiab. Coob leej ntau tug yuav tuaj cem koj, yuav tuaj hais koj hais tias niag niam tais Nkaj Neeb no ntshe phem heev, es nws ob tug me nyuam thiaj li tsis nyiam nws. Ua, kuv yeej hais ncaj hais tias peb laus lawm, peb laus lawm, peb yeej hais lus tsis haum luag siab. Cov niag me nyuam txheej tshiab no, lawv tsis nyob peb lub ntiaj teb, lawv nyob lawv lwm lub ntiaj teb, lawv lam nrog peb noj mov ua ke, nyob ib lub tsev xwb, tab sis kaj ntug plaws ces xyov lawv mus nyob lawv lub ntiaj teb lawm. Koj hais lus rau lawv, lawv twb tsis to taub, lawv hais lus rau koj, yus cov niag laus no yus yeej tsis to taub thiab yam nkaus thiab. Mas qhov zoo tshaj plaws ces txheej tam sim no luag lub ntiaj teb ntawm no lawv hu ua tiam 21, xab maim tshiab. Tej tub tej ntxhais tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, nyob rau teb chaws Amelikas, cov tub cov ntxhais lawv yeej xav tau niam thiab txiv zov me nyuam, tiam sis lawv tsis paub tias niam thiab txiv yog leej twg. Lawv tsuas xav tias niam thiab txiv yog lawv tus qhev zov me nyuam, tu vaj tu tsev xwb. Thaum ua hauj lwm rau lawv, lawv xav tau, tiam sis thaum noj mov lawv tsis xav yuav. Nws zoo li ntawd. Cov nyob rau Amelikas teb no, cov tsis muaj niam tsis muaj txiv li peb, ces peb ntshaw, tab sis cov ho muaj niam muaj txiv ces ho ntxub niam thiab txiv, ib yam li koj hais koj ob tug tub ntxub koj no. Lawv yeej tsis ntxub, tiam sis lawv hais lus peb tsis to taub, peb hais lus lawv tsis to taub, peb hais txog kev ua liaj ua teb, peb hais txog kev yuav ua noj ua haus ua lub vaj lub tsev, lawv tsis hais li ntawd. Lawv hais txog kev ua laj ua kam, lawv noj lawv haus nyob nram tab laj nram kiab nram khw nram lab a has xwb. Lawv tsis nyiam ua noj ua haus ua lub vaj lub tsev, ub tsw tsw li os. Yus cov laus yus noj zaub tsuag, lawv tsis noj, lawv noj zaub qab. Yus noj zaub tsuag, noj mov ntse dej, lawv noj nqaij txhiab nqaij ci. Yog li ntawm no, peb thiab lawv ua lub neej nyias ib leeg nyob nyias ib lub ntuj, niam tais Nkaj Neeb, koj tsis txhob tu siab. Thiab tus ntxhais, koj tsis txhob tu siab. Peb ua neeg nyob, nyias muaj nyias ib lub tswv yim, nyias xav lawm nyias ib yam. Nej niam nej txiv yug nej ib pab los nej twb tsis xav sib xws ne. Zoo nkaus li tam sim no ntag, koj ob tug nus xav lawm nkawd ib fab, tsis xav li nej cov ua muam xav. Nej cov ua ntxhais, nej xav lawm nej ib yam, tsis xav li nej ob tug nus xav. Koj ib co niam laus niam hluas lawv twb tsis xav li koj xav thiab. Txawm yog nej yog niam thiab txiv yug ib lub plab tawm los, yog ib co roj ib co ntshav los nej nyias xav lawm nyias ib yam. Ces thaum zoo li ntawm no, nej coj tuaj tham rau lub ntiaj teb no, nej coj tuaj qw rau lub ntiaj teb no hais tias nej ob tug nus mas phem heev, ces lub ntiaj teb no yuav tsis tuaj nej ob tug nus tog, lawv tsis yog nej ob tug nus phooj ywg kwv tij. Tiam sis thaum nej cem lawv, nej cem nej ob tug nus, ces lawv paub hais tias nej yog cov neeg nyiam li ntawd, ces lawv nqa cov niag khoom ntawd tuaj pub rov qab rau nej, ces sib pauv khoom xwb. Yog li ntawm no, niam tais Nkaj Neeb thiab tus ntxhais no, neb tsis txhob tu siab. Yog muab xav los txog los li qhov kuv xav hais tias yuav kom rooj ncauj lus uas nej sib tu siab ntawm no muab tso pov tseg mus no ces kav liam tsis txhob teb ntxiv lawm, txhob ua dab tsi ntxiv lawm. Tsis muaj pes tsawg hnub yuav tsis muaj leej twg hais txog niam tais Nkaj Neeb, tsis muaj leej twg hais txog no lawm. Li ntawm no xwb. Yog hais tias niam tais Nkaj Neeb, qhov uas tam sim no sawv daws hais koj no mas yog vim qhov thaum pib koj tawm tuaj hais qhov tseeb rau sawv daws hais tias koj ob tug tub phem, ces lawv thiaj li hais koj. Tsam no koj chim, koj npau taws koj thiaj hlawv ntawv rau lawv. Yog koj xav zoo zoo tias, tsam no koj muaj ib co xeeb leej xeeb ntxwv lawm lauj, yog mus kawm ntawv, yog lawv hais lus sib haum, tsis ua li cas. Lawv hais lus tsis sib haum, lawv yuav cem ntag lauj, lawv yuav hais tias niag noob Nkaj Nob no lauj, tsis, noob Nkaj Neeb, thov txim na, noob Nkaj Neeb ntag. Nws niam nws txiv mas yog Nkaj Neeb tus tub ne, ces nws thiaj phem npaum li. Qhov no yog ib qho yus rhuav yus lub koob lub npe. Mas yog tej yam zoo no, Amelikas lawv siv ib lo lus tias yog koj xav kom koj txoj kev lag luam hlob ces koj yuav tsum tau qhua xab nas mus tiv paib rau tom kev, hais tawm xov tooj cua, hais tawm TV, ces luag pom luag thiaj yuav koj cov khoom, koj lub lag luam thiaj loj hlob. Zoo nkaus li koj cov npa nham ntawm no, koj tsis xav kom loj hlob, sawv daws txhob cem koj txhob hais koj, tiam sis mas vim qhov koj muab coj tuaj thuav rau saum media ne, saum YouTube, saum Facebook ne, ces sawv daws hnov, sawv daws muab coj los tham, sawv daws muab coj los mus hais, ib yam nkaus li kuv tam sim no ntag, muab koj cov teeb meem no coj los tham pem, coj los piav pem, ces lwm tus lawv yuav muab coj mus ntxiv ib qho, ntxiv ib zaj. Yog li ntawm no koj cov teeb meem pheej sij loj hlob zuj zus ntxiv, thiaj li ua rau koj ua niam npau taws chim siab hlawv ntawv. Mas kuv xav hais tias qhov zoo tshaj plaws, lub hauv paus ces yog koj ua niam, koj coj tuaj hais saum YouTube. Thawj thawj zaug kuv hnov mas koj hais tias koj tawm tuaj hais qhov tseeb rau sawv daws, hais tias yog tim li cas tiag tiag. Ces yog li ntawm no, coob leej ntau tug thiaj tau muab coj los mus tham, ib tug hais ib los, ces niaj hnub nim no koj cov teeb meem no thiaj li nrov thoob plaws lub qab ntuj ntawm no. Tus yuav tuaj qhuas koj los muaj, tus yuav tuaj cem koj los muaj, tab sis kuv tsis cem tsis thuam, tiam sis kuv muab coj los tham pem rau ib txhia lawv xav hnov, xav paub tias Michael koj tham li cas koj xav li cas. Li ntawm kuv tus kheej ces kuv muab tham li ntawm no rau koj na niam tais Nkaj Neeb na. Txawm yuav yog muaj teeb meem dab tsi hauv yus lub cuab lub yig, yus lub neej, Yus ob niam txiv zaj dab neeg los txhob muab tham rau luag tej, luag coj mus hais rau lwm tus hnov. Yus yuav sib ceg los sib ceg lus ntxhi xwb, mas luag tej thiaj li yuav tsis muab yus lub qe coj mus tsoo. Ho yog yus sib nthe ces luag tej yeej yuav hnov, luag yeej yuav cav yus lub koob lub npe. Mas kuv muab tham li ntawm no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiab xav kom peb sawv daws pab muab xa mus kom txog tus ntxhais Nob thiab niam tais Nkaj Neeb nkawd, es kom mloog kuv cov lus no ces mloog kom tas tas, es xwv neb thiaj li tsis npau taws thiab neb thiaj li tsis chim rau kuv. Peb mam sib ntsib dua.